Юлда бәләкәй генә сусҡа балаһы алғайным. Рөхсәт ит. Сусҡа балаһы? Ҡайҙа ҡалдырҙың? Ҡалдырманым. Бында ул. Һау ғынамы, Мәҙинә? Мәҙинәм, гөлкәйем, һине иҫеңдә лә юҡ, бәләкәйем. Әйбәт. Бик бәхетле булыр инем һин дә булған яндарҙа. Күҙкәйҙәрең ҡара миләк, ирендәрең бал ғына. Күҙкәйҙәрең ҡара миләк, ирендәрең бал ғына. Күңелдәрең миндә булһа, яндарымда ҡал ғына. Күңелдәрең миндә булһа, яндарымда ҡал ғына. Яусы ебәрһә, килерһеңме миңә? Яусы? Әйе. Өс бүлмәле. Һәр беребеҙгә берәр бүлмә. Катастрофа ваҡытында һәләк булған тинеләр. Илһам, минең башымда яра бармы? Уң яғында. Бала саҡтан. Һин бит Юлай! Тимербәк. Иҫеңдә булһа, үткән килгәндә яңынан тәҡдимем шулай ҡаламы?